þegar maður horfir bara þannig hérna. Já.
Já, eftir, þá er liðsmyndutaka. Þá skólum þessum inn í andri hinum meginn, tekin inn bara stundin og svo kemur alveg fullt með bóta. Það er bara í rauninni, þetta er eftir fyrsta leik í dag, þá er bara þannig fínt að klára það sko. Einhvern veginn er þetta náttúrulega heilsalega í stæði og sýttu náttúrulega klokk og náttúrulega erum við framöndan að það fyrir að stóra verkefni við náttúrulega erum flytjum inn að þessu skrúðu og svona sko. Það er svo gott. Bara til dæmis þessi hlutum það er bara gríðarlega mikið umræðu sko. Aftur á þingi. Já, ekki áfram.
Suur autotreena Ali nõudekultuurissa ja sellises harrastuseks ilmselt treenija töös. Hey, if you want to watch the game, Nin is playing again 3 games. They're showing it live on YouTube. Yeah, I sent you the link. So it's a game 13:30, 15:30, and 5 o'clock. Yeah. I didn't think about it. I didn't know yesterday, but you told me now. Yeah. Yeah. Antti pari a pronto. Diventerà che come porta oggi che
Lítið orðið. Það var, mér leitast að því margt. Ef þú hoppar svona,
Nei, ég sagði ekki háa.
Já, þannig að það er bara eins og einu sem hugsun bara þegar ég stoppa, þá stoppa ég bara á millinna, ít á feit og svo ég fer aftur í gangi, ít á feit og þetta er smöður. Ok. Það er að laga hérna inni. Laga hérna inni. Það eru sem sagt hérna vaktaskiptir núna fljótlega. Já, mér liggur ekkert á sko. Nei, þá bara, þú veist, bara símihúsin tekur síðan við. Já, ekkert mál.
Nei, þetta komið að skipta? Já. Ertu bara að vera þetta áður? Nei, kann ekkert að þetta. Herru, ok. Það er ekki fókus. Þetta er svo, við þurfum að býta. Það er líka að fá býta. Já, segðu því nú. Sko. Þú zoomar hérna. Sérðu hérna svo allt og T. Og ég reyndi að hafa þetta ekki mikið meira en bara svona. Morgun var ég að zooma svolítið, það er rosalega vinsælt. Það átti sig ekki á það í sjónvarpinu, það átti bara með að vera reisast. Þannig að ég fór að minnka það. Það snúði það, allt er bara bóttan. Ok. Þannig að snúði það mikið varlega. Upp og niður. Batterið er 55%, það er bara fínt. Og þetta er eitthvað batterið? Já, þeir koma að skipta fyrir þér bara strákarnir. Svo á milli leikja. Ég teki þetta hérna fyrir. Mér finnst það besta zoomið að vera það er svona svipað svart hérna. Ok, bara 1, 2. Það var ekki alveg að flugi færi þennan með allt stóðið. Og þetta getur losað á vilt. Það er bara mikla. Fæst hefur til að síða eitthvað niður. Svo á milli leikja. Og hérna. Svo þarf þetta að ýta hérna. Það heitir feit. Ok. Það slekkur á vígtökunni. Við erum að fara út af að koma með eitthvað. Ok, segðu það, slekkur hérna, ýtir hérna. Svo ýtir bara aftur á feit og þá ertu komin í vídeo aftur. Þetta er í rauninni það sem þú ert að senda út hérna með. Já. Þannig að svo færir á milli með annarkot kött eða feit. Þannig að það er bara ekki leik sem ég heldur bara á milli leikja. Þú bara það er. Þetta er voðalega frjálslegt. Þú bara það er svo flott að þetta skilur við að gera þetta. Það hefur það verið. Það er miklu flottar heldur en það sem maður hefur séð. Þetta er náttúrulega ekki COVID hérna. Það er bara græður. Já, nei, ég meina það er með það. Já. Þetta er helgið að regna að þetta. Það snýri þessu að finna. Það er svona sérðu sirka hvað er í gangi. Það er snýtt. Það er bara þannig. Það sérðu. Það er ekki að vera að kemur skáðu sig. Það er bara mikið meira hægt að vera að leikum. Það bara snýrið alveg. Það er svona alveg hana. Það er eitthvað merkjum að vera. Ég hef komist á morgun að Ég stóð bara vera rólegur að gera sefna! það er mikið. Já. Það er bara flott svona. En með fimm staðar það, ég get ekki sagt svona. Gunnar! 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 Áka! Áka! Það getur við hérna. Áka! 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 Áka!
Var ykkur liðstjóri hjá ykkur eða? Nei.
Cuesta. Hi, Puppy.
nice moment for a picture. Þú er á næsta leik. Já, ég veit. Veitu, þessi leikur nýbyrjaður? Já. Ó. Pabbi, má ég segja það, pabbi, nennir að taka húfuna. Ha? Pabbi, taka húfuna. Nei, hafðu hann á þér. Ari, þú er stylish með hana. Pabbi, nennir að taka húfuna. Nei, Ari, þú er stylish með hana. Nei, við tökum þessu húf. Pabbi, húfan er hérna. Ég hélt ekki hérna. Ég þekkti mig ekki frá hún.
Hvað byrjum við þegar hún hefði 10 lítur? Nei, 12.
Sen stend ég upp og skora.
Áfram Breiðablik! Er það á núna? Það var svissart skjárinn sem er það er lænuna. Það með ekki með þessar aftur. Ok, Áfram Breiðablik! Áfram Breiðablik! Gott barða Breiðablik! Áfram Breiðablik! Áfram Breiðablik! Áfram Breiðablik! Já, flott Breiðablik, flott! Tilbúinir! Tilbúinir að mæta þeim! Já, flott Breiðablik, áfram, nýja! Ok, komum! Aftur! Flott Breiðablik! Elta þetta! Breiðablik!
Bara, vel. Ég get eiginlega ekki talað, það er á myndatöku og allt sem ég segi við þig er í beinni útsendingu. Ok, bye.
Kari! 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 Eikö se ole gaman að gera þetta? Pabbi. Pabbi. Er þetta gaman? Pabbi. Það heyrist allt sem þú segir, sko. Það heyrist svo mikið. Í fló? En Steina. Hann er auðvitað kaffi með hún. Steina með eldstað. Það voru nokkur mánuðir síðan hann keypti mig. Afi.
Þessum velli líka. Hvað er margir leiki í dag? Það er síðasta leikurinn í dag. Eftir þennan leik. Ég man það ekki alltaf. Viktor Alexander er næsta móti Þór. Við erum næsta móti Þór Þrymingum. Það svo þetta þessu, ekki skilja nefnir það. Það er sjálfbæður á mig. Já.
Hlynur, flottur leikur. Halda áfram. Sína sig, Hlynur.
strákarnir. Baráttu Fjölnir.
segja þessu um þess. Það er fokkin. Við erum eiginlega búin að Nei, ekki alveg svona keppa alveg. Þeir sökka. Ég getum líka til tapa með þið hafa á. Strákar, komi! Strákar, við erum að keppa! Strákar, við erum að keppa! Við erum að keppa! Amma, hvað er hún? Hún er að taka trúksabrottur. Nei! Þetta byrjar. Ok. Já, ég ætlaði bara að segja þér, þetta er mín húfa.
Nej. Jag var inte klar vinkeln. Jag kommer nog upp först. Jag var inte klar. Ertu ekki að grínast?
Akkur er bara svona hákálu. Byrjar ekki leikurinn að þessu? Jú. Þeir eru bæði að dansa. Er hálfleikur? Guys, er hálfleikur? Það meini mig. Ég veit það. Hákálu. Nei, byrju, finnum við hálfleikur. Ég man eftir að þeir voru svona það voru þarna þróttaðir á höfðinu en þegar var hálfleikurinn seinnaðir þeir voru bara strákar, þið erum alveg keppa og Rob Einarson segi strákar, það er hálfleikur og bara hálfleikur, hvernig á ég var bara áttu þeir að keppa á eftir okkur og það var hálfleikur og nei, þeir voru að keppa á eftir og kipta í hana stangasvoppdótinu. Ég segi Pétur. Já, við erum við.
Áfram Blikar! Koma svo! Koma svo áfram Blikar! Já! Áfram Blikar!
Blikar! Allt sem við þjálfarinn hefur svona betur. Koma svo, Blikar! Áfram Blikar! Áfram Blikar!